e chyeju hpe dum ai, dai gaw anhte kalang hte hkum tsup let, moi na anhte a ji mawa ni a makam hte, dai ni anhte makam lam hpe matut na sa wa na lam hta, anhte hpe chye na shangun na grau na myit nhpawng hkrang let, anhte a shawng lam hpe gaw gap lu ai ningbaw ningla ni tai wa lu na matu, anhte hpe shadik ya rit. Aten ahkying mahkra Hkristu Yesu mying hta na hkri hkam nawng ai Wa e. Amen. Ya, mani kaw na i, ya, dai ni, matut na dai tsun kaw na lam, tsun wa hta, ya, anhte a faith e ndai makam, ndai stand ahkyak ai lam hpe tsun ai. Dai rai gaw, lai wa sai, anhte a ji woi ji wa ni, Jinghpaw Wunpawng Hpung hpe gaw gap da ai kanu kawa ni a makam hkinghkawng gaw, dai ni anhte aten hta gara hku shachyaw la na, lai wa sai aten hta gaw, anhte nawku hpung man nau n law ai e, nawku hpung man nau n law ai, dai ni gaw nawku hpung grai law wa ai. Ning re hta anhte a makam, anhte a amyu sha ni a shawng lam de sa wa na, anhte a makam hpe, anhte lapran gaw gara hku nna, i anhte relate galaw ya na, ndai gaw dai ni anhte na ramma ni grai ahkyak ai aten re. Dai majaw, mani gaw, lai wa sai anhte hpe sasana galaw mat wa ai sara kaba ni a makam hkinghkawng gara hku re ngu hpe anhte tsun wa sai. Sara kaba Yuda Dan a lam ma, chyi pyi tsun sharawng mayu ai. Sara kaba Yuda Dan mung, anhte Myen mung kaw sa ai shaloi, shi a makam mung e anhte yawng rawt jat galu kaba wa na lam hpe, shi ban dum tawn ai. Dai hta grau na anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw sa, sasana sara ni a myit masa gaw, anhte rawt jat galu kaba na hpe grau nna manu bai shadan ai. Dai majaw, sara kaba Olaf Hanson ni a labau hpe anhte yu shaloi, anhte hpe htunghking ni hpe tawn da kau na hpe shi n tsun da ai. Manu dan ai htunghking ni nanhte kaw grai nga ai, ndai hpe makaw maga mu, ndai hpe kyem matsing mu nga tsun da ai. Nna, sara kaba Olaf Hanson na mauhpa ga langai nga ai. Dai gaw, shi America kaw bai wa mat ai, bai tsi rung kaw n dum n dam byin na, shi shaga nga gaw, Jinghpaw ga rai taw. Dai gaw madu jan sa nna, sa madat yu shaloi gaw, shi tsun ai ga amyu lahkawng nga, langai gaw, dai gaw shi gaw ndai incarnation hpe kam ai gaw n re ai i? Ya dai makam hta incarnation gaw ga shan Hindu zawn re ni gaw, Buddha zawn re ni gaw masha bai byin ai i? Ndai n lawt ai ngu ga ai. Ndai tan ya gaw bai e, bai kayin, bai kayin, bai kayin ai na, gwi byin dat, wa byin dat e, amyu myu byin dat ai na, she kayin nga u ga ai. Sara kaba Olaf Hanson gaw ngai yawng shi gaw Hkristan re, shi incarnation hpe n kam ai. Rai timung, shi emphasize galaw gaw, Jinghpaw amyu sha ni a ntsa shi gade ram myit e noi ai ngu hpe shi emphasize galaw ai. Hpang kalang e htawm hpang masha bai sa tai yang nta, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw sa tai mayu ai, ndai ga rai nga. Ndai ga gaw manu mana manu dan ai e, shi emphasize galaw ai. Ngut jang, Jinghpaw ni a i ndai shat kada sha mayu ai ngu nna tsun nna, i shi tsi rung gaw shi asak, asak htum ai. Ndai ni hpe yu shaloi, dai ni anhte a sasana sara ni a pyi aten hta, anhte ni hpe jaw ai hkinghkawng gaw, anhte a makam masham hta i amyu sha htunghking lam mayan ndai gaw, lawm chyalu re ngu hpe, ndai hkinghkawng ndai hpe n malap ai. Dai ni she anhte ni gaw i bai mi rawt jat wa na, amyu htunghking ngu gaw n ngai hkyak ai. Mani ngai tsun ai i, Hkrit taw na Yuda mashi, Heleta mashi, Ba mashi, Nya mashi nga i, ndai zawn re ai doctrine ni gaw, sharin shaga ni gaw, dai ni chyum masa hku nna mung, amyu langai hku na anhte tsap wa shaloi, ndai ni gaw, hpa hpe tsun yu ai, makam masham hta gaw n nga ai re. Kam ai ngu hta, num mung mai kam ai, la mung mai kam ai, kadai mung mai kam ai. Rai timung, anhte identity hku nna sa wa ga yang gaw, anhte hpa baw re ngu gaw n mai malap. Ya nanhte i ndai youth conference gaw sa na, mu na re. Mungdan i, kadai mungdan, gara mungdan i sa mat wa ai hta, mungdan n nga ai masha ni ndai gaw n mai sa. Mungdan nga ai masha ni hte i shi a gawng malai tai na sa ai shara, i Ndai gaw anhte, dai shaloi gaw, makam kaw gaw re, hpa n nga, rai timung, anhte gaw amyu langai hku na sa wa re majaw, ndai hta anhte ngang ra ai ngu hpe tsun. Sara kaba kaw na Sinat ga ai, grai manu dat ai. Anhte sara kaba kaw na Sinat ga grai manu dat ai langai law nga ai. Dai gaw, Wunpawng mungdan dam nga sai, Wunpawng amyu mung law wa sai. Myit lawan jahkrum mu, myit hkrum ai shani nanhte hkawhkam lu na re. Ndai ga mung, anhte i, 75, 50 shaning ndai Jubilee hte 75 ning Mungseng Jubilee laika hta, sara kaba Hanson na i ga ngu ai hta ka la nga re lu ai. Wunpawng sha ni, anhte ndai, ngai gaw Chyum jawng dung ai rai ndai, mahkawn gaw, ga si gaw ngai ka, rai timung ngai gaw music n chye, Kru la ni gaw music bang na anhte hpoi langai shapraw sai, Chyum jawng dung ai rai. Wunpawng sha ni myit hkrum ai shani nga ai. Sara Htang wa tsun yang, n pyaw di hte lu dup di hpoi re ai. Yangon ga gaw, Lin Studio nga ai, ni pyi mau mat hkra re ai, hpoi re ai. 44, Dyna bus hte hpring hkra sa. Mau, anhte ndai mahkawn hkawn ai gaw, yawng mahkawn mayu. Ya taw sha naw mai ni lata grai kaya, kaga ni hte dum nga n hkraw, yawng mahkawn mayu. Shama K. Janu gaw mahku jep ya. Nang gaw, kadai mung mahkawn bang mayu, bang mayu rai sa, anhte ni mung yawng bang sai gaw, anhte nsen chyam mayu i, Shama K. Janu hpe test galaw shangun ai. Sara Kru la ring gaw, mahkawn langai hte, yawng bang na, ndai gaw gade mahku re na bang. Shama K. Janu gaw atsawm sha galaw ya, mying ka, i, recording လုပ်ရန် သင့်မသင့် လေ့ကျင့်ရန်လို လုံးဝမသင့် nga ni, zaya de galaw ya. Ngai na gaw လုံးဝမသင့် gaw lawm ai. Dai gaw, ya htu, sara ma hkawn tawn ni, sara Pawlu ni gaw, dai လေ့ကျင့်ရန်လို nga gaw, bai လေ့ကျင့် na lu bang ai ni rai nga. Taw lu tawng ni e, gaw lu lu tawng ai. Su dum sumra law law, sumra law ai. Dai ram law ai. Dai ten na, mahkawn sa bang ai, Jinghpaw ni a labau hta n nga. Anhte, ndai hpu shi langai ni hta e, ndai sa galaw ai. Sumra mi, dai gaw, ngai gaw jawng wa ningbaw rai rai yang gaw, yawng na mying mung shalawm yu jang, yawng na mying ka ai. Dai hkui ka ba gaw e, yawng na mying ka bang ya. Dai gaw, anhte gaw group song gaw lawm ai ni mung mying ka ai. Group song gaw e, group song ka. Group song gaw lawm ai ni hpe gaw, nga ga kaw na sara bang nu gaw, shi gaw bawng mawng dum ai rai nga, dai lang e brang nu, shi gaw shup shen dum ai, brang nu, in bracket gaw shup shen, hkan naw, bracket gaw bawng mawng. Ya naw ming hpe gaw i htaw wa htaw sa ngu yawng na ni, grai hkrum hkri de. Anhte gaw hawng e shadum ai yin nga jang, Wunpawng sha ni myit hkrum ai shani, hkawhkam lu na, mungdan lu na ngu hpe tsun ai ga rai. Ndai sara kaba Hanson na ga gaw majoi n re. Ya dai ni na mabyin masa process ni hpe yu wa shaloi, anhte byin taw, byin nga sai lam kaw nga ai. Dai ni mung masa jahta wa lam hta, Myen mungdan kaw rawt malan law law nga gaw, KIO a mung masa hpe dai ni Myen ni tsun ga yang gaw i, Myen ga hpe tsun yang dap hpya hka. Hpa majaw, dai ni grai lang hkrum sai, grai lang hkrum sai. Rai timung, grai bawng na nga shaloi agenda hpa baw, hpa baw bawng na, Myen ni gaw, တိုင်ပင်ရဦးမယ်. Shang na gaw kalang ta la sa, hpa baw bawng na, step by step la sa. Ndai rai sa. Dai shaloi gaw, anhte gaw mung masa hku na i jahta na nga yang mung ready byin ai. Lang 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 ai kaw mung, anhte ready byin law nga. Dai na nawku hpung hta mung, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a i, ndai stand gaw ready re, Myen mung gaw. Ya ndai ram majan byin nga timung, ya anhte ga shawng ngu ga, Yuda dan masat, ndai budget ni hta, anhte sen hkying mi bang ra. Majan byin timung, ya anhte sen 600, 700 ram du sai. Sen 300, ngai MDC me tsun ai, Nanhte e pyau kya hku na hkan hta ai Jinghpaw ni kaw na bang yang san hkying mi jan sai gaw tsun. Karai sha a, saya ga le ai ra rau malu wa le nga i. Ya anhte ga shawng i, ndai poi ting hpe daw na n-gu alu bang nga anhte Jinghpaw ni rai, KBC hpung masha. Hka alu ni, tsi alu ni, dai na she ndai lungseng ndai shadaw i, masat shadaw, sai mali manga shi nga anhte Jinghpaw, KBC hpung masha. Ngai tsun ai, dai ni yawng plus hku bang da yang, san hkying lahkawng mi du sai. Nawku hpung hku na anhte dai ni leadership mai gaw, sasana anhte shawng i, ga shawng ga, Myen mungdan gaw i, manu mana yup taw nga ai ten hta, nawku hpung ni hkrit kajawng nga ai ten hta, Myen mung ting hpe jasu sharawt dat ai gaw, anhte i ndai masum ning masum tsa sasana, hkang ni ndai hpe dai ni du a sakse hkam ai. Anhte hkang ni hpa baw galaw, NBC ba lawm ni le, KBC ni htu 2300 hkang nga sai. Masha kaning re ai ni lawm lawm hpang ai hkya, garai ting Karai Kasang hpung ni galaw lam ai sa. Myen mung na nawku hpung hpe jasu sharawt ai. Dai loi gaw, Myen mung gaw hpa baw galaw wa da yang she i, tala taya ngu ai, lung ai htana kaw na galaw wa. Dai hpang gaw, Chin ni gaw i, ndai CCOC nga galaw wa, Lisu Hkalup Hpung ni galaw wa, Paw Karen ni galaw wa, Sagaw Karen ni galaw wa. Ndai zawn e na i anhte wenyi lam hta mung, nawku hpung lam hta mung, dai ni anhte ni gaw i shawng gaw, dai ni anhte leading role gaw nga taw. Alu bang ai lam ni kaga, i anhte daw jau ai i, ndai hpung de seng na galaw lam ni hta, dai ni anhte KBC tsun ga ai yang nawku hpung gaw, Myen mung gaw mu i, leading role ai. Tsun ga yang, Yangon gaw anhte ni gaw n kam sa nga na, amu madu ni, ramma hpaw ni n kam galaw she re. Ya, ga shani la hpawn ra, ramma hpawn ra, shawng wa shaga ai, anhte kadai n kam ai wa, sara yin yang i, ndai gaw sara hpun jaw li ni hpe, sa ndai ni n kam ai wa. Kaga ni gaw, dai gaw she kanaw ai rai nga, baw kachyi mi shang lu na shakut ai i, baw shang lu sau na yawng shang na i, ndai ram re leading role ngu ai sara kaba Tawngsi hpe, MDC gaw, amu madu galaw na matu shaga ai sara Tawngsi tsun ai na, nye hkum daw mi hpe hka hku gaw htu lup da sai ngu tsun ai. N sa. Anhte Yangon i, ndai MDC gaw, ndai amu madu ni, ningbaw ni, dap hpawn ni n galaw timung, anhte a i ndai position gaw leading role gaw rai. Dai majaw ngai gaw sara kaba Hanson tsun ai hpe galoi mung myit dum ai. Wunpawng sha ni myit lawan hkrum mu, myit hkrum ai shani hkawhkam na mu ai. Dai majaw anhte gaw i, myit hkrum ai mahkawn hkawn timung anhte re ai. Tsawra ai Wunpawng sha ni e nga ni i, ndai zawn e ni i, tsawra hpawng Jinghpaw sha ni e nga ni i. Tsun yu gaw, anhte a i sara kaba Hanson tsun ai ga ni hpe anhte bai myit yu shaloi, dai ni anhte dum na ni law law nga ai. Ya dai ni anhte Wunpawng sha ni gaw, hka ra shangun ai sumpat gaw, i ndai mi tsun ai dialect baw sa hku su ai. Law law, Lachik law, i, Mawchang law, Zaiwa law, nga na i, ndai zawn re ai ga ni, Sam mung law, Jinghpaw mung law, Putao ga law, Wu law ga law nga i, ndai zawn re ai ga ni, ndai ni gaw anhte a matu ni sumrat re ngu hpe pru pra. Ndai hta makam hkinghkam hta ndai n lawm ai. Kaning rai tsun sai i, moi na anhte hpe woi awn ai ni gaw i, maru lashi zi i, yawng hkra gaw, dai zawn re myit n rawng ai hku na anhte hpe woi de da ai, nawku hpung re ngu hpe tsun. Dai majaw dai ni anhte i dai hpawt gaw, anhte ndai sasana prat na Jinghpaw Wunpawng ningbaw ningla ni a makam hpe tsun yu ai. Sasana galaw ai lam hpe matut manoi galaw ai. Sasana galaw ai hpe dai ni anhte KBC gaw dai ni n jahkring ai. Moi mung, jawng sara galaw let, i, anhte a ji woi ji wa ni sasana galaw ai, hpyen la galaw let sasana galaw ai, rung bungli galaw let, i, tawmu galaw let, asuya bungli galaw let sasana galaw ai daw ni hpe dai ni anhte labau ni hta grai mu lu ai. Moi gaw, jawng sara galaw ngu gaw yawng hta, hpung sara ma rai sai, tara ma hkaw ai ma galaw i, ndai daw hpe anhte lai mat wa sai hpe mu lu ai. Dai na, maning ngai tsun sai i, Dai ni anhte ndai zawn e na, dai ni na mabyin hta, ya ndai anhte Myen mungdan kaw gaw e, nkau mi gaw tsun ai, shanglawt ni gaw, QT, KBC ni gaw, gasat na hku chyu tsun nga ni nga. Dai ni shanglawt ni gaw, kyu grai hpyi ai hta shanglawt du kaba ni, KBC sara ni gaw gasat na matu chyu tsun ai nga na e, ndai, nhtang hku tsun ai ni ma nga. Dai na, shanglawt gaw federation nga yang, KBC gaw awmdawm bai nga, nga na tsun ai ni ma nga. Gara hku nga yang nga, anhte gaw i KBC a hkinhtawng, makam hkinhtawng hta anhte ni gaw sa re majaw, ndai i, anhte labau hta gara hku mu lu tam yang she, 1924 ning December 6, 29 ya shi i, ndai laika hpe ngai kachyi mi hti dan yu ai. Ndai gaw Jinghpaw shi laika kaw lawm ai. Jinghpaw shi laika kaw lawm ai gaw, mi ndai gaw i Zawng Wan mung tsawmra tsun mat wa sai rai timung, ngai gaw kadai lawm ai hta tsun ai i ndai gaw. Lam i ndai yawng, masha yawng gaw 56 re, Yangon kaw sa na i, Zinglung de na lawm ai, Mungloi de na lawm ai, Munghka kaw na lawm ai, Bum Kahtawng kaw na lawm ai, Hpun-pyen de na lawm ai, Wa La, Jau Maw, Ningtap, Manjang, Ungling, Namhka, Saga, Wara Bung, Maikung, Gyit Rawn, ndai gaw, Manmaw ginwang na hkungga kaw na kasa ni lawm ai. Myitkyina ginwang kaw na gaw, Chyinghtaung, Grang Ra, Dinggri, Pyi Bum, Shikzaw, Wanghte, Nhkram, Grau Gra, Hkajang, Manwin, Hpyim Maw, Hpare, Loi Hpet nga na i, ndai kaw na kasa ni lawm ai, dai na i, ndai Mung Myi Singni de na kasa ni lawm ai. Ndai zawn re ai ni yawng 56 gaw, ndai hpe woi awn ai wa gaw i, du wa i, Pangmu du wa Lahpai Zau Tu ngu hpung sara re. I, ndai woi awn na, asuya ni gaw sa na ahkaw ahkang hpyi, English asuya gaw sa na ahkaw ahkang hpyi ai na. Dai shaloi gaw, ndai nambat langai hpe gaw i, ndai English hku ka da ndai wa grau hkrak taw nga. Dai hpe ngai hti mi hti dan ai. Shi a, ndai nambat langai gaw, ndai gara hku ka da i nga hte, ndai Jinghpaw hku gaw loi kadun ai hku ka da. Jinghpaw ginra hpe Sangmung zawn laksan ginra shatai nna, ginwang kaba du kawmishina langai san tawn ya na, ngu ai hpe, English hku bai ka da grau lachyum sung ai i, ndai hku nga ga. In connection with Burmese Home Rule, we desire to state that we have no wish to take part in it. Ndai Myen mung, Myen npu kaw n kam nga ngu tsun ai i. In past generation, we have never been governed by either Shan or Burmans or Shan i. Sam hte Myen lapu hta anhte galoi mung n nga ga lam tsun ai. We now, therefore, do not wish to be placed under them or associated with them. Kam mung n kam nga ai, i, kanawn mazum na mung n kam nga. We pray that Your Excellency will separate us from the Burmans and Shan. Ndai hku nga ka da, garan kau ya re ta i, ndai, Myen mung gaw ndai English gaw, shi gaw, bawnu grai hpring zen ai. Myen hpe gasat dang ai, Jinghpaw Hkungga hpe gasat dang ai loi, up hkang na matu gaw, htu India kaw na bayin hkan hku na i up hkang na, Yangon kaw gaw bayin hkan hku na tawn da. Dai majaw, lahkawng yawn ba gaw i, lahkawng yawn shi a up hkang ai kata gaw, up hkang loi na matu, tsun yu gaw, Jinghpaw gaw du langai hku n sa tawn da sai i, gabana langai hku n tawn da sai. Ndai lahkawng yawn hpe up hkang na matu gabana langai mi tawn. Dai mi a Jinghpaw ni gaw, anhte gaw gabana langai tawn i, anhte gaw mi tsun ai Sam hte Myen a npu kaw rau up hkang ai hpe n kam hkam ai ngu ga rai ga. Ndai zawn re hpe lai wa sai ten hta, anhte a kanu kawa ni hpyi lai mat wa sai. Dai hta i hpaji lam lawm ai, dai na hkai lu hkai sha lawm ai, amyu sha akyu ra de seng ai i lam lawm ai, jahtum ai gaw i Jinghpaw amyu sha ningbaw ningla ni hpe mung asuya paliman rap daw kaw hta shang lawm lu na ahkang hpaw ya na. Grai hkrak rai law dai. Ya dai ni anhte wunji chuk ngan seng rai mi man wunji dai. Jinghpaw munglam wunji chuk dai nga. Hpa hkawhkam nna, dai wa sai i, maning anhte KBC kasa hpung gaw shi hpe shara ai, shi tsun ai. Ngai da ngai gaw ngai up hkang lu gaw da, si byin ta ya langai hta re. Mahkra i tet sai yang wunji hta na mada. Wunji chuk ngan seng hta hpa hkawhkam nna, hpa tsun na lam n nga, pya na sanit hte yung sa yung wa dai na re. Dai majaw moi na anhte Jinghpaw i, anhte a ningbaw ningla ni gaw, Parliament gaw anhte a malai, anhte a gaw malai masha bang ya na hpyi. Ya dai ni anhte Myen mung, anhte Myen i ndai asuya na, anhte a ကိုယ်စားလှယ် ni gaw, anhte me bang ai ni n re gaw, i, ကြိုတင်မဲ hte dang na lung ai ni hte re. Shanhte hkum shanhte ni i, anhte gaw mung masha hpe gaw malai dai ngu gaw, shanhte tsun na hte re. Mung masha hpe shanhte gaw malai n dai. Ndai majaw, ngai gaw maigan manam i, ndai maigan manam ni hte hkum ai shaloi, galoi mung tsun ai, langai nga. Ngai mung Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng hpe gaw malai n dai. Ngai gaw KBC ngu ai i, Baptist ndai churches hpe gaw malai dai. Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng hpe gaw malai dai gaw KIO re ai gaw i, dai majaw nanhte KIO hte shaga ra, dai hte ndai majaw, dai ni anhte gaw i, gaw malai dai ngu ndai gaw grai ai hta. Anhte a moi na ji woi ji wa ni a makam gaw i, ndai zawn re ai a ahkaw ahkang ni hpe shanglawm ai. Ya, anhte ndai shanglawt majan loi shut wa shaloi she, anhte gaw kaga ga i, ndai n myit mat ai hte re. Kaja nga mi na hkinghkawng gaw, anhte a masha ni i, mung masha ni, hpung masha, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, mung masha ngu gaw hpung masha sha re. Kaga mung masha, hpung masha ngu n nga. Asuya ni mung shana na nga, nawku jawng ya sa shana, ကျောက်ဆေးထိုး na ni i, ndai hpa gaw i, အာဟာရ တိုက်ကျွေး na ni, yawk nawku jawng ya shana gaw. Htum mare htum gaw kaga i mare masha ni jawm hkrum ga ngu ai gaw, nawku jawng gaw hkrum ai hte maren. Dai majaw yawng, dai majaw anhte Jinghpaw asi sin gaw, i program gaw shana ai ngu gaw hpa mau sha n nga. Anhte gaw dai ni shana ra gaw, dai majaw sara Htingnin, Htingnai Ginwang wa gaw, shana ra lam ni hpe shana na rai sai nga. Shana na lam ni hpe shana n rai sai, shana ra lam ni hpe shana na rai sai nga. I, ပြည်သူ့စစ် mung dai gaw sa tsun sai i, dai na de hkying 6 kaw na n pru ga, mare salang hkawng sha sa shana ra sai. I, hpawt ni mare bungli nga ai, nawku jawng gaw shana ra. Mahkra anhte gaw i, hpung shawa ngu mung shawa, mung shawa ngu hpung masha hta. Dai majaw, anhte i moi na anhte a ji woi ji wa ni gaw ndai lam hpe shalawm nna, anhte a makam hkinhtawng e woi gaw gap da. Rai timung, anhte ndai daw hta kachyi mi i yaw mat wa. Rai timung, anhte ya 2011 ning kaw na gaw, dai ni anhte KBC nawku hpung ni gaw, ndai hpe bai shachyaw la ai. Bai shachyaw la majaw, dai ni anhte ni gaw hpung masha ni a lam, hpung masha ni a i, ndai shawng lam hpe anhte n mai kau da sai, ndai hpe anhte dai ni mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung hta shang lawm ai hpung masha ni, grau na ramma ni a i, ndai makam hkinghkawng ndai hpe shachyaw la shangun mi wa. Ya, nkau ramma ni hta i, ndai makam masham hta amyu myu rai na i, anhte ni sa wa jang, anhte a i, amyu sha lam ya hpe i, amyu sha lam ya hpe i, ndai constructive n byin ai, i, ndai supportive n byin ai, makam masham ni hpe anhte i, jen nna anhte hkam la ra na re. Shing rai yang, anhte yawng galaw mat na, ya hkying gaw, ning re galaw hpe mara hku bai mu wa. Ya nkau mi mara hku mu nga re law i, KBC gaw i manau nau ai mara re. KBC gaw ning re mung masa a matu i kyu hpyi ai mara ngu hku na, dai ni mu ai ni nga ai. Ndai gaw anhte makam hkinghkawng hte gep byin mat ai nga rai nga. Jinghpaw Wunpawng myu sha hkalup hpung rai timung, makam hte gep byin mat na, kaga idea shang mat na i, lam dam ai ngu gaw n tsun yu ai, rai timung, n jaw ngu gaw tsun ai. Dai majaw, ndai hpe anhte atsawm sha hkinghkawng hpe ndai galaw ga. Laknak Wunpawng sha ni a shawng lam hpe asan sha woi mu ai i, ndai hpe anhte lai wa sai hkinghkawng ni jaw da, ndai clear vision i, Jaw masat poi galaw ai, 1977 ning hta, jaw masat poi galaw ai shaloi, anhte a ningbaw ningla ni gaw, shaning 50 ning a pandung i, motto hpe i, ndai tsun da. Dai gaw Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15. Tengman ai hte i, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga let, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu, lam shagu, ndai grai ahkyak ai lu yaw, lam shagu ngu gaw lam langai sha ndai, lam shagu hta galu kaba rawt jat wa ga. In Christ we grow i. Dai majaw, Hkristu ngu ai i, baw hta ngu lawm ai i, lam shagu hta lawm ai. Dai majaw, ndai hpe anhte ni i bai lachyum hpyan ai shaloi gaw, lai wa sai aten na anhte ningbaw ningla ni a makam gaw, Karai Kasang gaw wenyi shanhte hpe tsun ai ngu hpe ngai wa da. Rai, shanhte hpe hkungga ai, dai na, shakawn ai. Anhte KBC gaw i, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, ningbaw langai gaw gap ta hpe langai gaw bai kahtap gaw gap ai hte, ningbaw langai galaw ta hpe langai i, ndai shamat kau gaw, anhte Myen mung asuya hte. Dai majaw shanglawt ni hte ga shaga shaloi, ningbaw kaba Zawng Hkra gaw tsun ai, grang tsun ai yang hte, dai ni du hkra anhte KIO gaw ga sadi hpe n hten ai, hkan nga ai, ga sadi jahkring jahkring hten ai gaw nanhte ni she re, ngu jang tsun ai. Hkyen Nyit galaw da hpe ya Tan Shwe Wa yawng shapre kau sai. Ne Wun ma galaw da hpe i Tan Shwe Wa shapre kau. Tan Shwe galaw da hpe ya Ting Sing wa shapre hkyen nga, dai shi mung hkrit let rai nga ya. Anhte machyi na hkang grai chye gaw, tai mu langai du hpun langai hkai, hpang langai bai sa bai pran gaw. I, lan le chyun nga langai galaw, langai gaw kaji, langai gaw bai kaba, hpang na gaw bai sa kaji gaw, hpun ni pran kabai gaw. Tan Shwe ten na jet su nga bai yawng jet su. Anhte hpe manya woi galaw le i, jet su, diesel pru ai nga, dai ni du ga jet su kaw na diesel gawt ai mung n mu ga. Rai timung, anhte yawng manya sai rai nga, yawng manya lu Myen mung masha gaw yawng manya ai rai. Jet su n hkai yang, i, aye la, sama ginwang ni gaw, lamu ga grai dam nga, Myen ni asuya ni ting na na tsang na hte, Myen ra ai jet su, simangking sa galaw. Jet su hkai yang dai lamu ga hpe shanhte Myen ni n ting na shadu sa mai. Jet su sai hkying galaw gaw, grai dai gaw she Waimaw myu ne ni sai buk sa shakap. Myu ne sam bya sai kwe nga lam. Ndai i, dai kaw na hpun langai hpe n mai sa pran ai. Sa pran ai ni katut sha re lu, htawng rawng ai re lu. Anhte machyi na gaw kalang, jet su hpun kaw na i lapu grai asik byin ai kawa ai nga na, chyum myit na kaw na mawa langai gaw shi shawng kaw na jet su hpun sa pran kau ai la. Myu ne kawng si gaw, myu ne kawng chawng yi de shaga la na, nawk sung wa ne, nawk hka lawk chyi, htawng ja ne. Tan Shwe na jet su simangking ai. Ya gaw kran ting hpa n ra sai. Nang si ma n si i, ma ma n byin. Ndai zawn re i, Myen mung na leadership gaw, langai galaw hpe langai mahkra shamyit kau, langai galaw hpe mahkra magap kau, langai galaw hpe langai dai majaw, dai ni du hkra, anhte Myen mungdan gaw nnan du rai taw, nnan du rai taw. Baw kahtap ai n nga. Dai majaw ya, Myen asuya hte kanawn ai, maigan international i ndai mungdan ni mung mau nga, investment n galaw gu ai, hpa majaw ya n ngut chyi ai, မြစ်ဆုံစီမံကိန်း ni n ngut chyi. Gumhpraw dai ram maram bang da, kalang da, dung ti ji i, n mai galaw sai nga galaw gaw, mau sai gaw. Ya let madawng tawng ni i, chyam jau nga. Ya မြစ်ဆုံ gaw bai hpang hkyen, hpang hkyen, ya gade n na yang hpang na ra. Dai mung, yawng gaw i, ndai amyu myu hku nna, dai ni consistent n byin ai, dai ni anhte a leadership gaw. Dai ni anhte, dai ni na anhte a makam masham, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hku nna gaw, moi na gaw gap da ai ningbaw ni a hpung da hpe anhte ni gaw i, mani hti mat wa Hebre laika daw 13 hta lawm ai hte maren, anhte gaw dai hpungdam hpe dep lu hkra, dai kaw mahta nna, grau nna shawng let sa hkra galaw. Anhte a ji woi ji wa ni mung i, Hkristu ngu ai makam hta dai i, foundation hpe jahkrat da ai she re ai. Moi na ni myit grai san seng ai re lu, moi na anhte a ningbaw ningla ni, masu magaw myit mung n rawng ai, hpa mung n rawng ai, dai i, myit san seng ai ni Karai Kasang hpe mu lu na ma ai ngu i, dai re lu. Moi na ni gaw myit grai san seng ai. Dai maw shanhte gaw gap da hta, anhte ni gaw bai gaw kahtap jang blessing lu ai. Dai ni ngai yu i, KBC kaw na hka mat ai ni blessing nau n lu ai. Kaga hpung hpe n tsun yu le i, kaga Methodist, Anglican ni gaw mi kaw na shi de shi rai taw nga. Rai dai ni anhte KBC kaw na i, bai garan mat ai hpung ni, ngai mu ai ram yang gaw, i, ndai, loi mi, ka la loi mi, i, moi wa. Hpa majaw, ndai gaw yawng blessing de gap da ai i, blessing hte i, tsun yu gaw, blessing ngu gaw, Hkristu hta gaw gap da, anhte a ningbaw ningla ni a hkinghtawng nga ai, i, ndai, amwi myit ai ga, heritage ai. Dai shaloi gaw, dai ni garan du wa nawku hpung ni gaw, makam mu bung ai, maren sha re ai, rai timung, personal hku na i garan mat ai majaw, n ju n dawng de garan mat ai majaw, dai gaw manghkang. Ngu anhte i, KBC gaw lahkawng pra garan mat ai, la madung hpung ngu ai, ngu wa. Ya gaw madung hpung gaw lawm ai i, ningbaw ningla ni mung, ya gaw ramma daw re majaw, grai chye na ma sai. Rai timung, manghkang gaw hpa rai ta yang hte i, dai kaw na bai garan mat ai wa nau law nna, gara gaw madung re bai n chye. Ndai gaw, dai ni anhte a matu i, anhte a matu, yawn hpa ni wa rai nga. Rai, dai ni na ramma i, dai ten hta gaw, hpa manghkang n nga ai hku na, dai ni anhte sa wa lu ai, dai gaw kaja ni re. Dai majaw, anhte a ningbaw ningla ni, shaning manga shaning ga gaw, lam shagu hta rawt jat galu kaba wa na matu galaw da, ndai gaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni a matu, manu mana, n-gun kaba ai. Lamang wa na anhte a ningbaw ningla ni i, ya na AG ni zawn, wenyi sha rawt jat galu kaba wa ra ai ngu tsun da yang, dai ni na majan sum ai. Dai ni AG ni kyu n hpyi re lu. Ngai Putau sa shaloi, dai ni na mabyin masa hpe AG Hkristu ni hpe tsun dan ga, ngu na shat sha poi galaw ai. Bunghkaw de tai bung i hte shat sha poi la lu nga, kadai n sa, li su hkan lu hpung ni hta sa wa. Chye ai i, na yang KBC mung du sa sai, dai lam tsun na ring gaw shanhte chye ai. Dai maw, n sa ai. Dai maw, ngai mung shawng na bunghkaw de hpa de galaw ya, bunghkaw galaw kaw na, mi gaw bai hkungga gaw bunghkaw hkaw hka ngu rai nga. Dai ni Putau ga de na ni, i hpunau i, li su rawang, AG hpung kaw na ni, dai ni na shanglawt majan a mung kyu n hpyi ai. Hpa majaw, mara re ai. Hkinggawng ma hku ning she i, mi tsun ai i, wenyi langai sha, shanhte gaw focus. Kaga nga mai ni gaw, hpa n ra. AG gaw i, Putau na AG gaw si taw hku byin sha, tsa lawm ai majaw, hkrang yan ni i, lasi, anhte Jinghpaw si gaw n mai jut ai lu Putau de. Dai majaw, rai timung, ya gaw hkyit ni AG grai law wa sai le. Nang ngai ni mung grai law wa. Dai majaw, jawng ni shadu, hkalup hpung ni lu AG nang nga sai le. Hpyen la ni myen, hpyen la ni tsa dai, wo le wa kat ai. Shi re e mat kau wai, ye shi re ngu na. Yawng de hku sha re ye.